de. Phaibai de, phaibai de. Chini manthai santhani takiri de. Takiri de, takiri de. Chini manthai santhani chwng talachi de. Talachi de, talachi de. Thoi rinai pran rinai chini manthai sanlai na. Koktwmani bisingtwi sai mankha, tini silai twi choba khainairok JARC Returns Group borokni demand tei sanmung tabuk bo rijakya kho. Borom gwnang CM Doctor Manik Saha swkangni simino saklaijak tongmani, haini bagwino borokni kha dumung phunukjak Agartala Road hathai kotoro ramlaijak. Bureau Report, Nokbar TV. Long live, long live! JACC long live! Long live, long live! Silai twi choba khainai long live! Long live, long live! Silai twi phainai returnees long live! Long live! Masukungnai. Masukungnai, masukungnai. Chini lahar kasumani chwng withdraw khlai kha. Khlai kha, khlai kha. Chini abo lahar. Chole nai, chole nai. Manthai santhani chwng kebono kiri ya. Kiri ya, kiri ya. Chini manthai santhani chwng kebono lachi ya. Lachi ya, lachi ya. Thoi rinai, pran rinai, chini manthai masukungnai. Masukungnai, masukungnai. Abo to chini to jora pai phlai rijak indefinite period. Abo actually indefinite period, abo kuno time bound khlaijak kwrwi. Joto sok porjonto chini abo Chief Minister intervention riya sak, Chief Minister ni bo phaimaya phano, bini office ni tei jekono officer phaiwi chwngno assurance riya sak porjonto chwng rosaya hinwi samani. Thaisingo kisa khoroksa nokni leader saka, sata em kheno rosana hinwi, abo khe bwswk jora twi kubui? Abo to ani oro omtwi kuno information phaiya kho ba bini oro de phai tong. Abo chwng salainai. Ani oro to phaiya kho. Nokni dabi khe tam tam twi oro chini abo 9 point charter of demand tongo, jeta chini providing power pillar individually rinani. Erpore ARDD base scheme, goateri, piggery, milk cow, abo rinani, CM rubber mission, abo rinani, hwnkhe chini auto rickshaw tribal welfare department ni hoite rinani, chini chwrai khnaini education ni bagwi Eklavya Model Residential School, Navodaya School, oro o chini chwrai rokno porasonani bebostha khlainani, erpore chini pending court case, abo withdrawal khainani, erpore chini tongo jara nok maya kho PMAYG, abo nok jara deprive tongnai rinani, ebong jara tabuk phano patta, bolong patta maya lapse tongnai returnees, deprive rokno rinani, land allotment rinani, erpore chini abo market stall construction khai rinani, loge bo 2.5 lakh khai working capital je manwi khului phalwi chanani, abo rina sohono chini bishesh khe 9 point charter of demands. Obo je maya sak no oro tongnai abo hai de? Maya sak chwng tongnai. Miya o kaisa chini Director Tribal Welfare Department level o kaisa all line department meeting chwngno conduct khlaijakha. Meeting conduct o chwng point to point discussions khlaikha. Kintu o point to point discussion khlaithani kintu kuno final solution borok nongkhor rwmaya. Karon chwng saimano official rok bini concern minister ni approval kiba government ni approval sara o kuno borok concrete decision borok rimaya. Borok obono chwngno sakha, nokni matter no chwng serious nawi obono chwng high authority o chwng message rohorwi tongo. Ebong miya horni 12ta o chini oro kaisa meeting ni as per system onujayi minute phaikha. Chwng jeta kok samani meeting o, o minute no chwng rikha. Obo minute chwng tabukbo chini dol bai chwng salai maya kho, pora khna rw maya kho. Oro to network ni problem tongo, PDF o rohormani, PDF phaiya wng tongkha. Chwng salainai, chini bodolrok bai chwng nailainai, jodi satisfactory wngkha hwnkhe ba consideration khaina bagwi chwng chai tongnai, otherwise chini obo movement continuously jari tongnai. Acha, nokni je ojama khe sata kosani hinkhe norok ki kok chaplaiya kho tabuk phano? Na, ani oro le amtwi kuno message kwrwi, bini oro de phai tongkha. Ani oro to actually omo Airtel, ani oro network available kwrwi. Ani oro phaiya tongkha. Obo bo Jio use khaiman ba bini oro phai tongkha. Na, actually norok to kok je somoi saklai phuo press meet khai phuo to thansa hinwi okholai norok je JAC bai JRC norok group khai, duita group khai khaimani phiya ba tabuk khe norok kok thansa kwrwi tamo komai? Na, na, ang to ayang tai kaisa media o ang oko ri tongkha. Kok Tripura o ang kok sai tongkha. Oro bisingo bono oro message de phai tongkha siya. Tabuk songano chini president, borom gwnang Pasaram Tripura Thomas no, bini oro kuno development message de phai tongkha. Development message jodi phai tongkha hwnkhe ba, chwng palo salaiyano, booth committee, joint committee, JAC, JRC salaiwi, possible wngkha hwnkhe tamo route block withdraw khlainani ba jodi non possible wngkha hwnkhe ma tongnai. Chwng to oro indefinite period bagwi se chwng phaio. Chwng to kuno public ya, chwng kaisa insurgent, chwng returnees, hokak tei slai tei choba khlai phainai. Chini kirinani lachinani kuno kok kwrwi. Chwngbo training khlai phaijak, common unit training, tamni police training rok, simple training chwngbo khlai phai. Tabukbo chwng rwngo. Chini oro slai pathum koknani hai jotono khlaijak, joto leaders ek number. Chini oro kuno public ya. Chwng kirina bo kok ya, jotokhon porjonto chini demand fulfilling ya sak, chwng chalogwi thangnai. Abo se chini. Nini sinimung khe? Ani